Buhári Córifor hádis asé. Hozorot Aisha Siddika rodiyallahu taala anha bornona gorer, Islamor age maiyafualor cádi biya goronor niyom accíl din sair forkar, أن نكاح الجاهلية على أربعة أنحاء. Sair forkaror neka. Héttu uggwá, yá zendilla neka gore, hitba diyóre, woli ólor maiddome egana goiccíl, hoó zodi añctik bábe endilla kessú neka goittó. Ar uggwá accíl de nekahul istibza, bisloni neka. Bisloni neka mani, hono fothe gale, no mikká gol, londa mikká, tol mikká manúic deikké, ite biya goijjé de manúic, ete goro tai oi, tai oi de jana musa mikká gol, foinsa no de, uggwá sukka na, uggwá hukka da, uggwá taingi da, une bafdari, tate lati maitto mone hoó, are ka bafdar, tui biya goijjó. Ar sabdon de, appa, are ka, Alekka leti. Ite fene fene tofa, kowa fene fene ra. Dui. Ite haro wa, no hona bazi haro la bondo to bab dawan. Ite jam wa no na. Ite Allah deri. Te goribo ki? Ite ki goijje? O, aibar somoi halu gado dike, dike faraiyé re. Badam tolori amra ki ege dana ni ke boro go hanta gundi gat dire dat tin so unit gore boja si gastan. Iti gari to lagu sa da bhai amra bari. O da bari na o diya bari khala. O, mashallah. To amar mobile number ko amar number na da bhai. Amar din chamra dire bisi kusila. Go ta yer boro ko to ka hamra bolu. Ki? Omuk zagat za buli, héçe uggwá dhoóñr mikká manúic dekí añí. Ibar fúañti tar tabi, ibar loiyóre kúci hañci goribi. Hamol óile aái zaibou, e to kina añí eçe baranda buli no zano. Endilla ibar hoó de, honó uggwá zagat loi bála mikká manúic deile, maiyafuar Islamor age borboriyot zugot den fathai dito. Ki goríbolla? Ede zaiyóre nette hamol ói zagói, ibar saiyónor uore ede tumi kemon hoileó mile, ami nene sai zagói. Uggwá óile itar gorot de, toi e babore deker, mare deker, itar ki dake? Baf dake. No, tol bitar uar babu ki. Ibar hoó de nekahul istibza. Maiyafua zodi hoó, héndilla tol dana gor, ede nai zani hoiccum. Mari nai. Ei somazor niyom, duci ói zabi goi, za foribo, ki duniya imen soler de, héndilla bana kurar bis. Thailandor kurar de bis loi zodi bela de, héndilla zodi maiyafuare de bari. Dui nombor. Tin nombor neka, yajtamiu rahtun ma dunal ashara. 10 ottún bare hom noi zon, añc zon, sat zon, ekottrito ói zuan fua, hono goron de. Hono maiyafua loi mittu sóiyo baza di no fare. Kiyá? Óde aijjó sat zon, añc zon, no zon, 10 zon bare gile baza di fare. Edu maincór zorurot fura goríbolla maiyafuattún nizor córirore heba gorí, zulum óiye no hoó. Ei sairgúa loibolla Abdul Addi gala diye dibe kiyá? Tui buzí to, ek gasor ful ne ful. Asól ek zomanat mila ham. Iba to homaz hom 10 zon. Ei dak kobul gori. Neka goronor fore, milonor fore, bacca goile, maiyafua zare mone hoó tare daki ane. Iba tor dóil lage, fua nam tam ragbo, loi za farbo. Yar fore, yajtamiu kasirun minan nas yansabna rayatihunna al-baghaya. Geramor maze ekkán gór thík gorí, kissú maiyafua ólore sainbord lagai diyóre, tasbihana, magihana. Zendilla cóoror maze fesab fehana goríbolla terminalor maze bodi bathroom no tá, ede icara diye, toilet. Ikká ya. Ede gile, fesab goille 2 tiya, fehana goille 3 tiya, gusol goille 5 tiya. Buzí? Hozone gore de, hozon nai. Edinor maze decó zone aijjó ek hozon. Ere Saudi Arab gunu, ebar gunu, Chittagong gunu. En gori gori gunu, fehana, en iyar gori zaiyóre, ino bo honta bujje de, ze hisabe añára de age rajja kuri zon to bej aijje. I manibo ne bicar? Zeto zonottu age neice, eto zon aijje. Her bicar nai. Maiyafua ziba zaitté somazor maze ibare hozone mille nai. Zeto zon aijje, eto zon aijje. Battú bottu zulum goijje maiyafuare. Cakko goijje, zulum goijje. Bana kora zulum goijje, zulum goijje. Sura Islam. Etodin aiyóre hoó de añára zulum gorer, ekzonore tara sairজন loi, añára loi 13 zonore ekzon loi hoó. Zulum gorer de no onore, hodin, hodin thík asé. Bútore táite hodin hoi bái dua. Hoçé bútore? Góror bútore táite hoó de, híjabor andare fordar bútore táite hoó de, ekdom. Sai, kiyá mano? Ziyán bútore táibo na, gór, ar yián bútore raikíle sói bana foribo na, sói no óile beci ói zaibo to. Kela, ona kela banaiyé de, bakolor bútore táibolla, naki baáre? Bútore? Baáre na, kela ei যে, ó, ín sói, ói যে, sob somoi añáre beraiyé na, kela beraiyé ki? Eraiyé to mane ekkán háddo ói. Kintu erai, erai ek din nai, morisor loi berani asé na? Asé? Nai? Karon naki asé hono? Nai. Moris eraiyé ar berani nai, erai, ar ekkuare hon. Sakka gosam erai, ar kela do. Ibe ekkuare hon moris. Kela re erai, ar. Kela zodi hoó, añáre morisor loi eraiya goittó. Morisor loi hoó, añáre beraiya goittó. Zará ze hamolla banaiyé, e hamor niyome goijjé de Allah. Dam baraiyé, kelar dam bútore táile dam. Honikka zodi erai fela. Asar hasa hasa abar kela salla ke gadu mane bútore no dekó. Gari aiyóre kauntar ot ke, dur giyóre na, fiyazu, fiyazu, mas, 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 fiyazu. Ar zon hoó de, kala, kala asé, kala asé, kala asé. Goromot aile manje kelan buk mare, tirasó mare, kela háito sa. Sula suli háito. Edin ekta giyé de, durot fua beci ar mare hoó de ma, aijja kela beci óiye de gari wala loi giyé de. Ar din deri óiye de, gari wala berai diyé de, kela kela háito tolla. Aicca, gari to sile na, sile hara beci bála. Ei hísabe ene besattú aró zodi erai nile, suli nile, aró beci besa no zaibo to. Hoto oiyo na, ekkán to aró beci besa zaito malla. To beinna bolo na, kela sura ar gua suli na, ma gua suli na, suli kesa boro ekkán di na, yum maye, suli dekki. O to ar kela maye, ol gol ja. Gari aile moto ti ai. Kela asé, suli ja, kela. En koi. Iyere, gari aiyé man boi de mati bela diye. Prothom bái gun mati bela diye, tare bela diye. Tar matá to gun boice, laiyot boice, kelat boice, ei beki kelar laine matir lai. Onno mati to dumurai, dumurai iyere rasta ghat goriye deba de, ei to na. Ar kela. Tale mati ka, ar sun, sinta kela to. Ki kono sunle, kono ham mati de. Kiya, hala kori de bela. Ólo no zana, ei mane hát dóri balu gori dóro, mati to tekka bela, yolla. Zai te, tar mati na ara to tani bela. Zai, ei to duri ke iye. Kela asé, silla kela, he, biya kela, silla kela, he, silla kela, zai, zai. Uggo besa no zai besa. Ar ina morot to iya, hanum, hanumi. Gura manúic gura hoó de, "Kile fua hada, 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 añí kelum de sana de." Uggwá iba sana de, "Kiya? Tuli de, hada amma tuli de." "Kiya?" Hada besa de, "Kela tuli de besa de." Sori mana hoiye, "Hada amma amma." Hada, hada amma tuli de, tuli mana hoiye. Hada na le bari to, ki nai niyom ki gori, la dibi na? Laiba no dibe? Lai. Hé, ar dui bidai no. Sai ki dui mura. Lai dui bidai koro, há, kene dui. Sura lai, lai, lai. Kela de to sulle, mati ene iye, ki, kono dukka de keno. Amar son laiba baile, dan diba. Pura eniye to lagbe. Maiyafua zette forda sára gorí baáre nerai giyóre, iskul koleje zokko duñrai giyóre zette samsuri belaiyóre. Hoó ki? Óde mile kissú no cíkaile abar no sole, buijjó né? Ózur, ekká cíkai, ki gora fore, ajkal maiyafua sol no zato, etolla ekká cíkai. En cíkai cíkai de samsuri belaiyóre. Asol no za. Ite hoile tar mo bou bas na, onno iba tina, o, oje na, dono iba aisi. Iye din yo 5000 me tin le berai digi. Edin so lomba. Beci lomba na ya hoi jara. Iba beci su lomba. Hi chini, iba ene tola bule de jini nei. No buzo, i no oibo. To tar baboti ani bole ho. Accha, aile ano, thik ase. Motorcycle dibo na cycle? Fridge dibo na? 50,000 tiya agreement dibo na? Zoutuk babe 1 lak tiya dibo na? Kelabor maze bondhu bandhob 500 hána dibo na? Ore inde bole ki? Ana ami election kuchi ari bole motorcycle duri bajje moddhe ni. Iba to hono ar no laibo, ar to hono no laibo, iba ar fele jaibo, ani fele jaibo. I no laibo, hota motorcycle kan thai dibo. Kela hora hoitam no, kela in to aji bole inde khare, kurare, laiba lagbe. Zada hoó de laiba lage de. Dam tam loi fari, há. Ite hoódde madrasar gán gán lager de, duri duri ite ite zaibar iman bou no lager. Kiyá, iba to suja gela. Iba maze ayo iye. Sol, sol giye na? Ar tou sibi duri zodi salaito sao, sakka lagai dile zen zole, sala zole. 1 kilomitar zagar maze sakka wala din zagar na, zam zara. Ar duri zagar. Sakka dile sole beci. 50 ot beci boraiye. Fottí din hoçé hoçé zagói, cúttir din. Maye ki moddo di, tui hoçé hoçé zagói, tui kissú tala bosto no buzí. Eke to tuition goitte to kelas asé buli hoór. Aijja to hono college bon buli hoór, itar maze tui hoçé kelas ditte gele hoói no fari. Hono first class, second class, in hono garir kelas lagar ni. Sai beizzot goribi. Añárar beizzot nobi, tor baf uggwá beci izzot ola manúic, eddúr lamba dari loi nomaz dua gore. Añár gusur bútore nila ham no, buzón na, hoi na buzi to. Ar din mosjidot bái nomaz fori zara no nele, muazzin hoto nele na, koi mosjid baijjum. Ar dai tai kene asar to zaiyum de. To tui ere keén goriba, tui mosjid nomaz fori salam firi, munafik no gori do, da gori, munafik no gori do, buzi manu. Asar to di goro, di hono ekka sura Yasin buzi malla. En asar to meke sura Yasin. Hoto bazi ekka gor gore, iye tola buittam boi, tui ene Kuran Corif guna gori beraitto, ar tui keén iye no guna, ar buti ni diyo. Hoçé giyé, hoói no fari, sakka lagai dilam de gor gore, hoóitta boice aiyé tuai no fari. Beci salaibolla sakka lagai dile tuai no fari. Suli felai ere, erai felai de, dumma diye khai felai. Kela beci bar zaga maze nai diya gore. Din bútore tabori, bútore tabori. Bútore tabe tabori. Allah. Hozorot tabe din sommaye zam diya gore. Sakka no zam diya gore. Endilla zam diya maiyafua, sulla kelar baholor bútore táikke de, endilla fordar bútore maiyafua zodi táke. Allah formar, "Din banailam de, añí tuáñr cúkr nai, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون." من أنفسكم أزواجا. Zura zura, maiyafua morotfua, maiyafua morotfua, edekka añí dui zatiyo manob rup gorí banai di. Paribarik zibon zette goríba, tuáñr sokunotor cántir ekkán kendro bonibo. Paribarik zibon duniyar hayator bútore cántir kendro. Hodún cántir kendro hotte bonibo, maiyafua zodi nekkar. الدنيا كلها متاع، خير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Duniya hoite hoi lab goribar jinis. Ere bútore sob jinisor bútore dami jinis óilde maiyafua. Hon maiyafua? As-saliha, nekkar maiyafua. Maiyafua nekkar óile kul sombot duniyar onor lahoman no gore, aramiyotor, onor sukor saman bonibo, paribarik zibon maiyafua zodi nekkar ói. Hoódde Allah, maiyafua banaiye de hone? Allah. Ar zodi maiyafua zodi bodkar ói, Allahu Akbar, onor suk cánti óibo. Ehón soón na. Maiyafua zodi nekkar óile suk cánti bonibo. Kene bonibo? Maiyafua nekkar hare hoiyan saá foribo to. Hoódde bála maiyafua ari, salihatun ari, maiya bála ari, bála maiyafua ari. Te bála maiyafua hon na? Ziba maiyafuare dami hoó, ze maiyafua cántir kendro. Allar nobi formadde sob sombotor bútore dami sombot maiyafua. Cánti sringkolar sóhit zibon haraito mone hoile maiyafua. Allaye hoódde cántir kendro bonibo paribarik zibon. Allar nobiye hoódde lahoman óibar jinisor bútore sobsaite dami óilde maiyafua. Ehón hon maiyafua? As-saliha, nekkar maiyafua. Nekkar maiyafua honnúa? Allar Rosulor báca diyóre foricoy gora foribo. Tuñí gori no fariba. Zibaye hoiye híbar foricoy gora foribo. Bála maiyafua hoile de honnúa? Ó Allah, bála maiyafua honnúa? Allah hoór, فالصالحات قانتات حافظات للغيب. Allar nobiye hoór, bála maiyafua honnúa? المرأة الصالحة إذا نظر إليها سرته وإذا أمرها أطاعته وإذا أقسم عليها برته وإذا غاب عنها نصحته في نفسها وماله. E gunaguni taile kiba nekkar maiyafua. Yá to aró bála maiyafua hoite honnúa? Tattú zibá bála lage, Muawiya gorónor fore. Óri ól, ma ól, ekkán di boi cítkale, kujja tala boi, boi boi gobe. Tá, obu, onora, biya, ma fua maijja bolla bou bani biya ken? Ó ma re, zano maiyafua, ó bazi. Híndilla maiyafua añí zibonot maze no fai. Beci bála maiyafua fai. Kene hoilla? Ken, ó ma re, nasta bana de. Ín añí nam no zani hoitte. Ín hondilla nasta tore din hábaiyore hoó boli de. Miçar bote miça, zalor bote zal, horor bote hor, hosor bote hos. Ei kene lage de, fidor dóil, sal, habor dóil, hás, dóil, dóil, nasta bana di, hodar moto. Ek din nasta banai, tore hoiye na. Dastorhán ekkán bicaiye, hér uore ruti ainne, yar uore hodda gua, hoddar uore abar ki nam hoi, zafani gua, ene ene hoila to hailam de ki. Hoddar maze yar ruti hái, yar uore gal tal tal diyore, ekkana miçá dile nice bisona niye, hoiye to hodda hái na, há? Hodda hái bole to? Ama sai do hodda biya, iba hata diba na, iba hodda. Iba misti, iba hái, ehón dala, ekkán nun, nimki mikka kissú nai na, en hoiye de, hode daba idi hona. Habor to daba idi nimki. Ó bazi, yar fore bazi buk laiggé, tóile fetto no bole, dua bát kora, sine hoiye de, dastorhán haibo na. Ama saib iyan dhano dastorhán iyan tule tule, iyan asol maze ruti zatiyo fosol kemikka kemikka. Ó bazi, endilla maiyafua zibonot, ó Allah, endilla ken bála maiyafua hoibo. Usar bin lamba otto. Ín one hoçé cíkko. Ín ken bana zano. Hoda hái Koksabazar somudror ói ze Sea Park hotel asé de, iyanor maze añí morir bari kam. Ere cíkko de. Ere tai de tiki niki? Ado na, 15 din bade bade aitam. Bála na hora? Bála? Hora? Honno bana maiyafua, maiyafua buri no hoito do, nasta bana diyo no hoito. Udangai bála hoito no, tara bála maiyafua. Zogote bála nasi bare. Yattu bute yattu yattu bebosa banijjo dura duri táke to, to taile ora ni jai, horos, horos, dinda. Ek do, gum nai rakhiye. Ek da mobile, tai tai cuddo báca, tai tai Ingrazi, tai tai ei desi báca. Juab dere de, añí berare kule, añí gum dere bari. Sune malum asé na? Ingrazi malum asé. Endilla maiyafuar hotá niki Kuran Corif hoiye de, hádis Corif, sombod boli, hon no, no hoile to hon no, nobittú sor gora, nekkar maiyafua Allattú sor gora hon no, Allah formar, "فالصالحات قانتات حافظات للغيب." Nekkar maiyafua hoddé ziba hotá mane, Moular hotá mane, há? Moulai hoiye de koman hísabe samir hotá mane. Hotá mananir maze duiyan asé. Foila óilde bazarottú idin mas ani tani de de, soil toil ani de, torkari ani de, sari tari ani de, one de de. Zamaiye ani de yar hotá mani na. Kintu ani de yar age banai de yar hotá mani na. Idin mas bazarottú ani de samiye, doriyat banai de hone? Allah. Banaiya beci, banaiya beci dami naki anoiya dami? Anoiya dami ne banoiya dami? Torkari ainne de zamaiye. Fosol maze tulle de hone? Allaye. Sari ainne de hone zamaiye? Sari banaiye hone? Hode Allah ehón sari banaiye de. Sari Allah banaiye de. Kene buzila? Baki bari sabur de hone banaiye. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله. أنزلنا عليكم لباسا. Fucakor bebosta Allah goijjé. Ki? Sari banai din futa di, futa di, zodi kesa gazor na naki bona gazor? Kesa gazor fata, sobuz fata ne naki lal fata, sada fata ne hala fata? Futar fata zon asé, gazor sobuz fata, gaz saide hala hala, bejje diba sobuz bandi, er bútore sada futa. Sobuz bandir bútore sada futa, fata saide sobuz, gaz saide hala. Banaiya ke? Allah. Tóile sari banaiya hon? Allah, ainné de zamaiye, manoiyar hotá maniba, anoiyar hotá maniba. Etebare qanitat, nekkar maiyafua hotá mane diba. Abar ekká hotá asé. Hotá hono na mane, ekzonor hotá ekzon, ek dóilla dóilla diya ken, ekzon mozo. Allar hotá loi zodi ar sáñte hotá loi no mane ká, odin hotá asé ni, asé na? Há, Muawiya biki zudo ói giyé, yar to kessú sun goijjé duan uttú. Hoekdin zudo óile ekká fua dehá dehá. Bondú bondú aniyóre ekbare boiyóre duiyan rum, ekkán rumor maze bondú loi kede boicce, ar ekkán rumor maze nasta fasta toiyar gori bouwore hoó de liyaiyo. Hoó de, ekku de liyaiyo. Te na ken gori de, kene na ken gori de? Engil da bijili, intiya, fadbaya bijili, aja inti. Mater de hone fúinne, mehmane fúinne bondúye. Bondú hoó de ki, onora matamati ká do. Kine ni giyé de, añí to hoilam, muáine añí bolla. Hoó de na, bekkín asé, hoiyóre kissú no hoile ya mato. No, ya ba, añí no, no, matir de. No hoiyé de, nasta loiyóre raite hoiyé de. Ki hoó? One, ere bole, one bole manúic. Bou hoiyé de manúic asé, keén goijjé, hoiyé de, tui to hoó de, bou hoó de, one bole manúic. Tui to bafe, ki, 27 hát, ere to lez nei, nei. Ar to hono lez nei, nei, nei. Te há manúic no, ki to boro manúic tui to no buli ga, há. 27 hát, ere hono cíng nei, nei. Ere to cíng nai, ere lez nai. Tui ar manúic tui boro ite no buli ga, há. Hoó de añí manúic no dóri ki óibo? Hoó de no. Manúic hoó de hare? Beganare hoó de manúic. Begana óile manúic no hoó to. Taloto bái, doroza talim bel di, doroza kúlon moto hábis asé taloto bái. Salam alaikum, aiyón, tomar añí hon manúic óiye buli háram óiye. Ito babe hon manúic óiye buli háram óiye buli hoó. Añí manúic no, boilar deci de. Ói no sinile manúic, sinile taloto, bondú, partner, classmate, friend, sinile manúic no óiba. Etolla ite hoó de onora manúic hoó de. Abar giyé, ar aiyó. Iba ar manúic no to, iba ki? Iba friend. Friend manúic no ni? Ya, zene de fóuj no fore, mosola aró beci mani. Begana morottor samne maiyafua zai no fare, biya goille, camir onumoti lage. Añí hoitti laibolla, eta nazayez ki? Añí. Ehón maiyafua ekká cíkkito mikká, din cíkke kissú kissú behesti zewor wagera foijje, foribec dindar, ei hísabe. Zamaire hoó de, begana morottor samne añí gile, iba zodi añáre deké, ín loi to manúic bekkún gunagar óiyo. Añáre saide dei to deké fán suzuk dile, añíyo gunagar. Tuáñr meheman añáre saide, íno gunagar. Tuñí saibálla giyó de hísabe tuñíyo gunagar. Tuáñr nam doiyus óibo, añár nam zani óibo, ibar sóte gana goijjó faro. Ó, ín hoó de na, waz ekkán mone raikké de na. Edin na, mole uggwá waz dile no, no ki, camir hotá no dile duzokot zabi. Há? Hádis bonan nai? لو كنت آمر أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. Camire sójda goitte hoile saida gora foribo. Allah zodi, Allah sára hoittare sójda goron jaiz óito nai. Cami ólore sójda goribolla hoitam bou ólore. Ín no fúno to. أيما امرأة ماتت وزوجها عنها ساخط دخلت النار. Ze hono maiyafua camire naraz gori mori gile goi jahannamot zaibo, hotá no dórile. Ín no fúno. أيما رجل دعا امرأته فلتأته وإن كانت على التنور. Sular maze dud fat diyo dóriyo, zamai daile abur ín no fúno. Hotá no manile duzokot zabi, no fúno. Hotá hoói di, yar giri ke duzokot dóri lage. Ehón zamai hotá dóriyóre begana morottor samne gile yó duzok. Hotá no dóri kena zai, bou táile yó duzok. Ittar hono uzur óilo, ettar hotá no dóritam, añára to duzok óilo mane iman la, ikká zaibe duzok, ikká gile duzok, hoitta zaibe. Endilla hono hol hái gile keén óibo? Yá keén buzí no? Hér bútore ekkán hotá, ó hotá mone laiba. Banoiyar hotá mana foré, anoiyar hotá mana foré. Kintu anoiyar hotá yián dui nombor, banoiyar gán ek nombor. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Hono bektir hotá manoni nái, zodi banoiyar hotár biforit ói. Sámi no, bafor hotá mano. Honikkar hotá mano. Allar hotár naformani óibo. E hotá mano. Ei hísabe maiyafua nekkar ke? Qanitatun. Maiyafua hoó nekkar maiyafua ziba sámir hotá mane, moular hotá mane. Hoddúr zodi niki buzí no fare, 1000 sámir hotá mano, mane no, hotá zodi mazi zaibo ko maran nai. Januarir maze añára manile Februarir maze ítara manibo, en ten nai. Eto 12 mas añára mano. Kiyá, ki haron asé? Kuran hadisor aloke. Ehón ek gutta zai. Ar asé de 10 minit. Hafizatun. Nekkar maiyafua ke? Hefazot gorónniya. Somojdari gorí dibo bóille nekkar maiyafua. Kiyór somojdari? Rasta rasta kutta dura dur no. Ciyarmenor andare somojdar asé dur no. Iba somojdar mani hefazot gorónniya mani ek nombor maze hafizat, ki kiyór hefazot gore? Nizore nize hefazot gore. Nekkar maiyafua ziba nizore nize hefazot gore. Hoó de añáre katte hefazot gora foré, añáre ki hom nizore ni? Zana suna gora foré, goru hái félai, dán suna gora foré, tutai hái félai, mas suna gora foré, uite hái félai. Ana, maiyafua suna gora foré, ibare hona hái félai ni? Goru zara hawa, uite mas hawa, kurai dán hawa, ibare suna gora foré. Allahu Akbar. Suna gora mani, ze zinisore zeén goille hoti ói, óito no, tar nam suna gora. Er nam sonar duan suna gora mani ki? Sonar duan maze zol, zol, zol lage de bout deri óibo. Ene gori forda ekkán tai diyore, manúic gor hoó de, "Bái, tui to nomaz foijjó bolla, ar duan na tai." Ói dibo. Ede boiyar sora, kanfur, nafur, hoto dóilla furaiya asé, ene tai. Ite goli, boicce de asé, ciyarot manúic aiyore dam diye, saf de, duan saf de. Mana goijjó na, ei, tui na, tui na, goijjó na. Ita suna lotkai dibi, saile, hoti asé na suna? Asé ni? Asé? Na. Há? Saile hoti. Há. Suke saile hoti. Dóri saile ka? Ke hoti? Suna dóri saile hoti niki? Suna dóri saile hoti nai. Hotta hoti de. Ene suke saiye, kissúkkon lorga dóri saiye, hoto din to bor asé. Abar ze bol loiyóre ze zargói, baáre neille, hei, kiya? Ó no, no, no. Ze bol loiyóre, ze bol loiyóre añáre ki hoti? Dóille hoti nai, saile hoti. Etolla suna son mani loiyóre zaito ói no de. Ó na? Abar suna loiye de itattú, suna loiye de itattú saile lam asé na? Asé? Nai? Asé? Suna saile lam nai. Suna dóille lam nai. Ki buille lam? Suna yián loi zai besi, tiya banai, soil loi, forda loi, soul loi, kura kusto loi, gari norom gori, añára maki, gora dille toi lagai. Bout deri gore labo de. Er age lab nai. Ela yo. Kural mas uggwá 4 kejir ham no. Laiyom maze loiyóre, Nomás fore de manúic ratikka azan diye, diye deri, uçá zai, Ibá bazar dulawá ekká mas asé, ekká sai sai, ekká nomás fori aiyí. Ibá nomás fori aiyí de, mas ibáre lesot dóri, ói ke sóddi. Nize sar hó mare, tor mas aiyí ar no diye. Akko, sar saiya, ibá ki mas? Ibá lakto mane, kural mane naki, buja mas to sai. Eto na zara nei. Hé, biyadab. Biyadab koi to, tui na, tar ita to ui na, hotá keri. Emi tuli sar de. To itara oi ke dahá, dahái di, saite koi, añí nize saiyum na, fororo dahái di. Iben de sa niki? Mas no goron mane tuiyo no sabi, ar honikkaró saite no dibi. Saile kuar goille mas no taibo gazole. Tóile cúnar hefazot loi, masor hefazot loi bínno. Maiyafua nizor nize hefazot goriba mane keén goriba de? Loiyóre zaito no diba de. Maiyafua saile hóti ne laf? Maiyafua saile hóti ne laf? Hóti, hóti o laf o. Maiyafua saile hóti o asé, laf o asé. Saf de ibattún laf or, zare sar ibar hóti or. Laf o hóti o. Óde saile kiyór laf? Kiyór laf noile sai tor dai? Há? Sodor tiañ diye de, 100 kilo. Besa kina goribar 100 tiañ, mal kinne de 50 tiañ. Tiañ 50 100 tiañ diye, ita hoto? 50 tiañ hoto? 500 tiañ dilam na. Ar iya hoto na, kiyór 500 tiañ? 100 tiañ diye na. Ana, 500 tiañ. Ar zona hoto, tui sai no lo no ba. Hoto iba derai loi itte golai diye, to 500 tiañ asé, 100 tiañ asé. Ehón ai kendro, to tui tiañ no debe na? Hoto ai keno, tui sor hos kiya? Hoto ki bhai, aba hoto ba do. Ikka zai de duniya. Sodor ikka zai de, tiañ ikka no de, de, de. 100 tiañ no hoi pare, 500 tiañ no hoi pare, ikka zai de. 100 taka, 400 tiañ guna diya manu zar goi. Hó zai de. Hoto badi, ekbar saile 1000 tiañ lai, tin, en, jinis, onora no dekó de, zai zai ba. Saile laf asé. Inore tiañ diya pore to, ei hisabe. Saile laf asé to. Rikcá sala, rikcá diba diba, ar to betor bútore asé, ere aji rumal asé, ar rikcá sala, ziyán di zaibo, ó rikcá no buli, ar to duriye rikcá sala. Oduro rasta. Ei, ei, tai din to. Toro hoi jokon nam ki? Gasor dagot rasta zaibo bolte hoilam na. Tohón mane ki ar kena no hoó de, tore foila hoi gela. Eddur aizar bile tui no hoila de. Tui rasta no dehón na. Iskulot to sutti eruwa, maya wan kono to rasta no de zaibo de, ai kena ikke zai de. To tui ikke zai, onek ar no. Aja, ami ekkáne ikká sai. Tui hoiye na ba, zera. Zera sar, rasta koi no ba, rikcá laiyo rasta koi no ba, hoddúr zon gore, hoddúr akke akke gira sai. Gira. Rastar uore aiccé. Hoddúr zon gore zon rasta, hoddúr akke akke ki, hoddúr akke akke ki. Ar aijja mane boli giyé to. To tui kuna no zano na? Na, ikká sai to, ikká sai de. Aijja sab sab boli giyé, rikcá wala rasta koi no ba. Sodor sab 500 tiañ ure 150 tiañ nam koi no pare. Lafot de no sari de. Lafot de hoti de. Tere sai de laf. Hoti ki? Maiyafua dekte morotfua dekte, morotfua dekte maiyafua deke. Ekzon ekzone dei beraile cúndor cúndor maiyafua dekte rasta gháte deke. Biya buzile manúc górot zonor fore nizor bouwore ar gom no lage. Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu buzar goijjé, "أي شيء خير للمرأة؟" Maiyafualla sobse bála jinis honnán? Hozrot Ali formadde, añára uttor di no fari, górot zai Fatimare hoilam, "Ó Fatima, Allar nobi ekkán hotá fosno goijjé, uttor di no fari, maiyafualla sobse bála jinis honnán?" Hozrot Fatima formadde, "أن لا يرين الرجال ولا يرونهن." En babe zan maiyafua morotfua solafira goron, morotfuaye maiyafua no deke fán, maiyafuaye morotfua no deke fán, beci bála. Kiyá? Dekadeki óile, Hótore bondore mos foicca teltelila maincé zette rosá buna hár, testi, górot aiyé torhari rangé salon inar maza ola. Keén hoó? Héi, insan óile dekó, edin gurbe diyo. Saman jagara, tui endilla dulla salon ekka fosón beci goitta, ete lai di, ete matár uore dari diyo. Yagare goro hoiye, hótol beci sin gusto háile, goro dulla salon maza no lai. Bar mikká cúndor cúndor maiyafua morot fua deile, goro maze bou ar gom no lai. Daimon tor ki hoó? Héi, dakka na dama, tui ar enga goro. Apnara lati mari mara, enga goro tui are. Ki gusto háiye de dulla salon. Laf óiye no hote, e maiyafua saiyóre. Hélla maiyafua, ami ekka zaiyóre, cúndor cúndor kalojor fuainor, tai gora sada, shirt loi, nila rongor pant loi, boltara hát dere tottor ranga lati diyar, haspatalor tolot maze ikka ikka gujjar de, há? O sosara ucca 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 maze ucca dana dana gorol. Kun zette dekke, eda aiyóre zette bas kari aicce de, dana yar dekke. Tui kun nizami fen no hoó? 15 bosór dóri babuke hoór, ere goli zai no, ere ekka kella asé, hoóre faror longi ekkán, gulti da de iyan goto sopta báiyo kintu kura zai ói, la honle buste gorto, tui ar en gelo bori. Allah, dekón na. Dor dor morot fua deile, morot fuattún maiyafua gom no lai, maiyafuattún morot fua gom no lai, góror cánti halas, górot zaiyóre boi no tai, keraniya gori zai, zai. Gari wala, "Tare, tare!" Ene goro, ki goro? Goro tui boile ta mili biya jabe kintu mano. Hoda be gor gor, dusu kulle malla. Jara bole bari bari malla. En nan nan le be. Goro kulle gom no lai, eto ba pedai. Abar teguli ne bou na tai. Ya, tutte kulle malla. En den jara, logi ta gora giye ge. E becara duk guriye gorom mesuk no fai. Gorom taim ot, "E, era lungi an gore." Hode, "Tiañ me bo diron der sona." Tui no gelo? Hode, "Añí to tui niye ulta asi." O Allah, mosjidor fai tui gusol gori ecce becara lungi nai. Iyan abar mosjid tui gor utti. Bolon boro hode bat asé na? O tai bo hode ke zai sona. Akbor uzu, akbor zai sob de, de, sikbar ni ko hujur ho raiya. Hode na hono boli niki? O kumur boli molla. To tui ki hole ki? Hode ar to osuk, ar to monor cánti nai. Dor dor bohut pen dikke de, ocanti. Tar babe are hore dilo de, yar to tera gotte gele, iyere mari felaite bohut bhalo. Ibe sinta gore, mandor bútore boi, kumure ini bát kei gela. Hode hona khai, Allah, hode Allah. Torkari asé na? Kiyór torkari? Aijja bazar goijjó na tui? Hode kiya? Masor handa kan, subhanallah. Hode na to, to, ya, ya, to, na, ya, ya. Tui nai, nai. Bát tui kumure khaiya. Lungi an doi na bát. 700 bát, to 700 me tiya 10, tiya siro, tar hode tiya 10, siro hon loiye. Hode tai bana bita bana khai loiye. Uno tui hé gelo na? En gottam zarani, tar dóra deke bori. Abai, ar uggwá bondo ne, ar ekka rong sa do. Ar ekka agor hot hojja bala, baikka. Baikka. Amu hudum bari baikka, baikka. Oda wadi ken gottam, ar ekka guri guri to sa guri to. 10 tiya sini. Petrol inna harap jemon ói ói. Gorom me bát sikun gori haiye, tarhariya petrol haiye, lungiya mori ni ói. Toi ai sa dola tai gori de. Gorom bille. Buzu buzu na. Seba no goribo tomar. Nekkar maiya bole na. Ha, ham gori aite, aite, gorom me za ase goribo, goribo na. Pani tanda gorom zamanat ek gola pani. Cítkale de gorom diyére, ulan ulan deri gori, lungiyan bas gori, torkari bas gori, ekka gorom di, torkari ulan ekkana zurai zurai, gorom gori, cúndor gori bas di, goillai motara, etu gorom di, ar Allah none, há? Duwa bas kebolla, edin duk gorom ne, sab gorom ne, pani tuli di, o fet gori hana khai mare ne, edin duk gorom di, ar Allah none, Allah none doya goruk, há, duwa bas ko. Gorom gorom bát tún zodi fai, nun di háileyo duk buzi no, moza laibo. Yar fore, fit to fari giyói, bát furi giyói to no malla. Tela gari, tela gari, tela lat tat tún kurai giyói de no, ine ekka kuitta kuitta giyói zodi tel tul mazi de. Onore bisan bisan thik gori raile, ere zodi nero, tengan ekka tan dabai dabai di de. Allar razi óibar niyete maiya baf zodi nekkar ói, bar mukke zodi icce no sai, onore honikka tomar dai digire neliba na. Daki daki neliba na, uzu goitte. Ei, ene holla tar baf asé na? Hode, tar baf? Ei, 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 ei. Ga, ga, ha. Accá, fottín aiyé de baba, onora bazar bútore zaibólla thaim táibo de na. Nai dilo, nai dilo. Ite dul de hoiye. Ya, tin rok to bom nai, ar nai bole. Hono hoiye, hono amma hote. Nai bole. Hoiye, hono awa gunda ne. Na amma yo ase. Ha, baba hoiye nai bole, hoitam bole. Gottu nere, ya baba, ya baba. Sare, sare. Gariwala. Dera solo de buzu no mune ki ar. Ere boro. Boro na. Ere boi tákbi sa. Mone no hoó de kiyá? Fis goijjá guccá háile, dulla salam mare. Hoti ene laf óiye mane ora sai ere. Namate. Hoti óiye laf óiye, laf ó de sai sai, sai de hoti ói. Laf hoti ó de mila zizottún basonor nam hefazot. Ere no deké manúic ólla no nela foribo. Ar zon no deké manúic óile nerile zafai nela foribo. Ba mikká zafai nela foribo. Cúndor dahán ulama. Ar neile tui no deké manúic góror bútore táibo. Duniya. Óile lamba hotá hoór táiba. Hal hal ela buille bare nerile. No deké manúic, tui no deké manúic. Emikká gorí nari. Allah subhanahu wa taala. Ella nizor nize hefazot goróiya, maiyafua gun nekkar maiya. Ei hotá Allah subhanahu wa taala añáráre sóhi manar Kuran hádis buzi amol goríbar toufik dan gorouk. Wa akhiru dawana.